Qu'est-ce qu'il me raconte? Je sais pas. Ok, c'est bon. Je me présente. Bonjour, c'est Maximilien Toll pour les French Throwdown, catégorie 35-39, WOD numéro 2. Donc on monte les poids. 1 kg. Il faut bien qu'on voit le numéro 1, 1,5, 2,5 en rouge. Poids de 10, poids de 5, 20. Attends. Barre à 20 kg, poids de 20. Non, on voit pas, il n'y a pas marqué la barre là. Ouais, de l'autre côté, sinon, poids de 20, poids de 20. Première barre. Poids de 20. Ouais, c'est bon. Et la mesure du bench maximal. Attends, j'arrive. Je finis ça. Ah, pardon. Mesure du bench. Tac, c'est par 102 cm max. Tac. Et là, la base. Et c'est tout, je crois. Pas de musique, c'est pas grave. Silence. Ouais, je pense par patience. T'as le droit de la charger là, je crois. Ouais. Là, on va faire 3 devant dans ce décompté. Ouais. 3, 2, 1, top. Quatre, 3, 2, 1. Comment tu veux? Ça va. C'est pas plutôt facile à amplifier la prochaine. Après, pour le verre, je serai d'eau, quoi. T'es à 35 secondes. T'es à 1 minute 20. Ouais, c'est bien gros. Combien? 33. Il te reste 1 minute 10. Il te reste 50 secondes. Il reste 40 secondes.
Allez, mec. Ok. Décharge. En décharge, je fais une première barre en bench à 110. 110. Si tu fais échec, je t'ai remonté quand même. Oui. Ça va dire. En fait, tu vas. Je me mets en sécu, mais. Ok, je vais prendre bien. C'est la récup, Ouais. Là, c'est la récup. Encore 20 secondes. Ouais. Secondes. 5, 4, 3. Ok, bien. Combien de temps? T'es à 30 secondes. Tu l'as jamais faite celle-là? J'ai fait une fois la dernière fois. La dernière fois, c'est vraiment On récup. On est à 50 secondes. Encore 2 minutes. Ouais. Ah, faut bien. J'essaie à échec. Allez! Combien tu veux? 3. On arrive bientôt à la fin des 2 minutes. Il reste 1 minute. Allez! C'est bien déjà, c'est bon. C'est pas loin. Voilà. En haut, et en décharge.
Allez. Allez. Bien, mec. C'est maintenant, parce que... Du temps. Allez, bouge. Allez, bouge. Allez. Allez, c'est bien. Ouais. Chaud. Ah, c'est 135. Qu'est-ce que tu veux faire? 135. Maintenant. 30 secondes. Allez, en haut. Ok. Yes, merci. Y'a plus rien à filmer là? C'est bon? Non, on a filmé tous les poids. C'est bon.